Şimdi horlamayı yapan sebepler nelerse, neler problem oluyorsa bunların da düzeltilmesi horlamanın aynı zamanda tedavisi manasına geliyor. Şimdi kişinin aşırı kilolu olması, burunda eğrilik olması, burun etinin büyük olması, damağın sarkık olması, bademciğin büyük olması, gece yatarken sırt üstü yatmış olması, gece yatarken alkol alması gibi sebepler horlama ve uyku apnesi yaptığından dolayı bunların düzeltilmesi gerekiyor. Ameliyat olarak düzeltilecek olan problemler nelerdi? 1. Hastanın burnunda kemik eğriliği, kıkırdak eğriliği varsa, burun eti büyümesi varsa, damakta sarkmak varsa, bademciklerde büyüme varsa, küçük dilde uzama varsa, dil kökü dediğimiz durumda büyüme varsa, bunların komple hangileri varsa bunların düzeltilme işlemine biz horlama ameliyatı diyoruz. Yani aslında hastalar bize, hocam benim burnumdan tıkanıklığım var, ben horlama ameliyatı olmak istiyorum. Eğer hastanın muayenesinde damaklarında da eğer sarkma ve büyüme varsa biz diyoruz ki hastamıza sadece burun tıkanıklığını düzeltmek işi çözmez. Hem damağı hem burun ameliyatını. Eğer bademcikler de çok fazla büyükse onları da beraber ameliyat yaparak komple düşünüyoruz hadiseyi. Yani ameliyat dediğimiz hadise burundaki ve boğazdaki anatomik olarak horlamaya ve ameliyata apneye sebep olacak durumun cerrahi olarak düzeltilmesi ameliyatıdır. Aslında horlama ameliyatı eşittir burun ameliyatı veya horlama ameliyatı eşittir bademcik ameliyatı veya horlama ameliyatı eşittir damak ameliyatı diyemeyiz. Hangi problemler varsa bunların düzeltilmesine biz horlama ameliyatı diyoruz.